Phaimani pore, tini tingmani pore, kintu mo gotona wngkha. Kintu tini chwng oro case khlailai khalai ma tongo, tabore para para borok hapko. Tar tei habliya. Suk duk. Adino phaikhe, tini o phaikhe elakar je mo je gotona wngmani. Mo gotona no joni sio je borokni poribar bahai. O poribar ano swkang borok saijak agi. No oro borok ta jom. 13 tarikhe borok thwio. Prai 15 lakh taka khorok wngwi abo chwng nai tongwi. Baba, baba, baba hin tongo ang gai. Phunugwi nahar phaiya nang telang thalai ka tam sisi. Hingke to phano bono ang sahos ri kawo. Nang bwkha ta bai di. Mane kun. Tokchai o je ghotona wngmani, a ghotona o Tipra Motha no je silchajakmani, abono tini elaka o phai report nai phaikha hai khe. Ang to ghotona ni salni simi no report nai tongo. Ebong report o nukjakha Tipra Motha kuno bhabe oro jorito ya. Kintu bar bar Tipra Motha bai rwlainani bagwi punjua bokorongo risum tokmani nugo hai. Kintu punjua bokorongo jodi risum tok khai to punjua to khainai hai te. Khai khai samni bohok pano abo kuno siya hai te. Ang police no bo sakha je sothik todonto wngna nangnai, without proper verification, proper investigation, borokno hoirani ta khaidi. Karon Tokchayani borok to cinema hall ni malik ya, Tokchayani borok college ni malik ya, Tokchayani borok rok doctor engineer ya, Tokchayani borok rok kam kaj khai chanai borok rok. ত্রিপুরার বহু বড় বড় লিডারদেরও বুঝতে হবে, তকচায়ের মানুষ কিন্তু কোটি কোটি টাকার মালিক না। এরা কাজকর্ম করে খায়, লেবার শ্রেণীনি borok oro kwbang. So borokno police hoirani khaiwi eibabe jodi ocholabostha srishti khaikhe kintu Tipra Motha bar bar sao, chwng kuno dhoroner hamla hujjoti chwng aro kwrwi. আমরা চাই শান্তির পরিবেশ, ত্রিপুরা রাজ্যে শান্তির পরিবেশ বহাল থাকুক। এবং Tokchayan borok rokno ang sakha, আইন আইনের পথে হাঁটবে। Ain no chwngno beaini babe je tini case rijak mani ain no mukup khe phiyogwi tubunai. So joto ain ni kok to ang oro bwsai sai wngya hai se. Court o thangnai, court o lorai wngnai. Ja ja bebosta eta dol gochhe, dol khai tongo, dol ang bo tongo, dolo local leader rok tongo, dolo somosto chini MLA, MDC, EM, Maharaj soho somosto leader rok Tokchayani ghotonai jorito borok rok, je borok no beaini babe case o phasi rikha, a borok rokni pase Tipra Motha ebong chini leadership rok tongo. Kintu ang kuno political party ni bumung khuna muchungya. কারা তারা তাদের politics করবে, কিভাবে করবে, কিন্তু 30 জন borokno hoirani khaiwi ময়দান দখল করা abo অসম্ভব হয়। আমিও পারবো না অন্য কোনো জায়গায় গিয়ে 30 জন লোককে হয়রানি করে একটা এলাকা দখল করবো, এটা আমার পক্ষেও সম্ভব না। রাজনীতি যদি কেউ বুঝে থাকে, রাজনীতি যদি কেউ করবে আগামী 15 বছর, রাজনীতির ইতিহাসকেও কিছু বুঝতে হবে। এবং ইতিহাস তারাই জানবে যারা দীর্ঘদিন ধরে পলিটিক্যাল ময়দানে আছে। এবং রাজনৈতিক পণ্ডিতরা তারা জানেন এই ঘটনায় তিপ্রা মথা জড়িত না। তিপ্রা মথা ভাইকে জড়িত বা আমি মন্ত্রী, আমি জানি না, আমাদের লোকাল লিডাররা জানেন না। এবং যেটাই করুক, পুলিশ আইনের পথে চলুক, কিন্তু true proper investigation করে এটা হোক।